Hiche hi tutua dinga elastic bedsheet a feel umna, latest ahin, tua hi kan hon di. Nan kilhen diu hi, adei chu khat le ni status a jong kan koi in na. Bel a jong chu ijat ham khat chu min akilah in ahivanga chu athah ahi jeh chu ken jong ka hon nom. Aban le customer khat le ni jong kadei e, kadei e, hin hong o ti jeh a chu ka hon ahi in. Suhtha. Hiche hi asuhtha ahi a, ka vetsah ahi. Asung kimu lou hi jeh a chu ka tahsan lou jeh a chu Dimapur a chu ka honsah a na. Ka honsah a le video ka lahsah a, ahoi phat na chu ka lah ahi. An vet u na chu. An vet u hi a. Adang vang ho company packing ahin hiche hi. Hiche hi company packing ahi. Itobang hi chu kihet lou jeh a chu ka het hahsah a, ka vetsah a. Hiche. Elica company hi, Elica ama. Amasa ho sang hoi na. A print vang chu hoi, aman vang atam e hiche hi. Dan chu sa that that ni. A print hoi thei vale. Sa e na. Amasa chu pa chu na, chu tabang ho. Sa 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 hiche a feel um jeh a chu chu. Khat kihong doh le na. Angol a ven lang khat pin pin, amahon ahon sao ham khat toh hong lang ven. Ahon sa khat um ya. Chu chu ham ahon sao. Hon sa. A packing thiam dan dan chu. Na hon, na lah lou diu le ka hon lou ding ahi ti la na. Ka lah ding ahi ka ti a chu. Feel um na ti chu chu. Na pha ding ahi na hep thon dam. Oh. Acha, acha, acha. Amang acha, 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 na. Hiche kipha thei le na. Lai aning ahin tu tang na hiche. A feel um na hi lang sai. Hiche. Elastic hiche hi kan phoh chu a. Hiche hi kan phoh hiche. Elastic um na. Abon a hi arang a elastic um a, achunga hi bedspread tabang a a feel khat um a na. Ahoi e, aman hi 1300 hi e. Hiche toh hin pillow case ni jao na. Pillow case. Ahoi e. Fresh na. A fresh that that ni color jong hi. Hung kilhen ding na. Elica hi e. Adang hi Honda tang hi ti hin na. Screenshot hin bol hin la. Na dei dei. Three. Photo lang kap thei la chan pha. Ai, photo ai kan kikap. Kan kikap to five. Six. Seven. A print hoi thei dan chu. Chang hi Honda nung hi. Chi ho chi chi me hon. Ahoi chu. Ni kihong dan hi na. Eight. Nine. 10. 12 ham. Piece 12. Chang hi khat ei khat ke. Lemon ta lep sao su sum su. Aban, abol kit ding dan nung chu kimel si ta. Chu, ai khat jong hi asa tho e. Chi la hi na a feel pa um khat dan ma hi. Chi hi na hi video an bol chu. Heta. Elastic ahi jeh in asuhsa um thei hi. Akipha ro lou le chun thei lou chu. Kipha ro lou le na. Ale, oversize am, ijat nai ti ti cha. Nang sai. Chi hi 6 by 6 half hin na. Elastic hi alhangpi a chu 6 by 6 half ngan hung hin, ahivangin 6 by 7 a jong kipha thei hi chi. Chi a le so jong smart than. As kipha hi le pha le hi a. Khat kan mo pha di bai. Hero nang pha ta. Chu hi. Kiti lou le kho lou de chu. Aman an sei ta in. 1300 ati pa chu. Tua hi apha a an vetsah di. Akipha lou le chun. Design chu na. Design suh lou. Amon vetsah mei mei a chu na. Suh jou lou ahi. An pha re. Kai lang a, yes, an mei chu. Chu ha chung na. Eini lupna chu 6 by, 5 by 6 half. 5 by 6 half na. 5 by 6 half. As elastic jong chu. Elastic bedsheet vang chu hoi pen pen ahi. Kinot ti um talou na. 5 by 6 half nang akipha thei na. Aman api chu 5 by 6 ti dan ham. 5 by 6 na. Aman pi chu 6 by 6 ahi a na. Chi lupna neo jat ji ahi, hita hi loose, khat jat hi na. Sang te la ka bu nai lou. Chi zip ni ta ta. Eini a chu lupna aneo jep jeh a chu chul lha na. Tula kikai ti dan chu na. Keini lupna neo hin na. Ahoi sel e na. Elastic jong hi. Mi vet dinga chu bedspread dan a um kit chu na, a feel um jeh a. Elam elastic hi. Ahoi e, a smart. Bedspread ho chu elastic um lou chu na masa chu. Hilou ong. Elastic um lou chu bedspread ho chu elastic. Lukhap chu koi lang, khat jong chu, cover jong chu koi ta. Thil chan ve te lai chu chu tu, boi. Ti chu kangkal khat chu jong na. Ama pillow cover tu chu na. Zipper hi abang khat in zipper um lou le ka dei poi na ti vin chi. Zipper um. Zipper. Wow, ahoi. Tu jin la um lang lim in kam kha. Ahoi in, ahoi in. Ahoi, ahoi. Pau pu te. Sei da. Achaina khat dingin, Pathen. Ka vetsah han tan, a feel elastic bedsheet ahi in, a feel um in, hiche jong hi mattress sa jong le na. A kul khum ding hin, pillow case ni ahin, aman chu 1300 ahin, na dei dei u chu nan screenshot uva, WhatsApp a nen houpi uva hile. Ka koidoh jing thei ahin, Lamka sunga hi a le vang chun delivery bol thei ahi e, ti chu kan hetsah in, damsel a kimu kah uvin nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin mangpha. Sele.